Afiyet olsun. Gördüğünüz bu görüntüler bir reklam filminden değil, Kanal D'de yayınlanan ve artık ne yapacağını şaşıran Coca-Cola'nın sinsice yerleştirdiği gizli reklamından. Güller ve Günahlar isimdeki dizide ses efektleriyle donatılmış bu sahnede, tüketiciyi aptal yerine koymaya artık alışan ve hiçbir yaptırımla karşılaşmayan Siyonist uzantılı firmanın son numarasını görüyorsunuz. Adamlar etkiyi arttırmak için her şeyi düşünmüş. Şişedeki kola daha bardağa dökülmeden ses efekti geliyor. Rol yapanlara içirdikleri anda efektlerle etkiyi arttırmaya çalışıyorlar. Afiyet olsun. Bu numaraları herkes fark ederken Ticaret Bakanı ve Reklam Kurulu üyeleri de herhalde olanları ayaklarını uzatmış, gözleri kapalı izliyor. Diğer yandan firmanın hiçbir uyarı yapmadan yayınladığı reklam sırasında dalga geçer gibi zorunlu Rütük kuralları gereği sağlığınız için günde 4-5 porsiyon sebze ve meyve tüketin metni yayınlaması da ayrı bir komik duruyor. Bir yandan son çareyi artık bilinçsizce izlenen dizilerde gizlenmiş reklamlar yaptırmakta bulan firmanın diğer yandan şok marketlerde yılbaşına özel kampanya hazırlığında olduğu öğrenildi. Binlerce Coca-Cola'nın önceki günlerde paletlerle şok marketlere yığıldığı anlar böyle görüntülendi. Belli ki boykot sürecinde Türkiye'de fazlasıyla zarar gören Siyonist uzantılı Starbucks'tan sonra kendilerine de el uzatan Ülker grubunun marketlerinde kampanyalı satışlara hazırlanıyorlar. Fakat bilmiyorlar ki bilinçlenen milyonlar bu ucuz algılara kanmıyor.